tao sa ating kayang pamilya. Thanksgiving at good health ng Imelda, Clifford Ray, Crystal Rio Umali, Abelardo at Lourdes Silo. Thanksgiving and special intention of Regina Marie Ibarra. Para king guidance and protection na ning Banal Espiritu kang ani rason ating kayang pamilya, Andrea David ating kayang pamilya, Eusebio at Norma Parungaw ating kayang pamilya. Para king mag-birthday, Sister Neth Balingit. Para king good health ng Clarita Doruelo, Maria Paz Miranda at Eduardo Gamboa. Para king complete healing at speedy recovery ng Remy Yopangan, Elaine de la Cruz ating kayang pamilya, Doktora Annalisa Osorio, Jeffrey Bondok at Eduardo Gamboa. Para king special intenciones dari Sarina at Patricia Foronda, Lori, Romel, Rashid Medina, Socorro Garma ating kayang pamilya, Rebecca Gomez, Mario Teodoro, Eleanor Ventura, Choi and Yan Hizon, Ann Paulette Malang, Ronnie Malyari, Maita and Ruel Guevara, Vic and Tita Hinko, Diana Nulud and family. Para karing kaladwada rin kay katamong mayang ubye, king recent death, Rafaela Calma, Jose Pericles Deirit, Albert Ferdinand Carreon at Rolando. Juanito at Romulas Serrano, Liberato, Levi Laus, Potenciana at Seferino Laus, Francisco at Juliana Abes, Richard Jules Medina, Zar Noel Medina, Agaton, Consolacion Bartolome, Eloy Sr., Purita Medina, Rodolfo, Siriaco, Elpidio del Rosario, Amando Layag Sr., Estela Layag, Narciso Layag, Cristela Lumbang, Merla Mangalos, Olga Mangalos, Marnie Castro, Lionel Gopez, Oliva Dizon, Rosario Silva, Eduardo Belmonte, Elizabeth at Floro Dulay, Santos Pascual, Antonio Gintu, Vergel Gintu, Francie Olalia, Pablo Apostol, Rebecca Apostol, para king death anniversary ng Irene Olalia, at karinge ganaganang kaladwa king purgatorio. Offered by Tita Hinko.
Talakad pa po. King lagyuna ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. ing grasya na ni ginuta mga sa Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakyagum ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ka antimurin. Kapatad amina ng ponsyantala ring kasalanan tamo, bata maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal amisa. Ginoong Jesus, ikang dinatang bantipunan mula ring bansa, king kapayapaning kayarianing Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang daratang king amano at sakramento, ban pasiknangan mo kami, king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya kampiyaning kaligtasan, para king banal kapulungan mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos sa mayupaya, pakaluluan na katamot, king pamapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ikpami, ikaing sikanan daring sablang manaligke ka, malugod mong pakiramdaman ning panalangin mi. Paunin ng kainan akatutubo ning pangatao mi, ala kaming harapat nung alaka. Sopan mo kami king grasya mo, ban ato paran mila ring kautusan mo. Pamatulanda ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iriyadan mi kaya ko Diyos, king kapamilatan ni Ginoong Jesucristo ng anak mo, ang mabiyem po magahari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Ito, meron ng mic. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, ang tinaning dakala ring pupuri, tungkol karing bage makayato, ako man, puryan ke ing sarili ko. Nung ating man makapagmaragol, ako man, makapagmaragol ko.
magsalita akong anting metong amangmang, Hebreola, ako man, Israelita la, ako man, lahi na lang Abraham, ako man, talasuyo na lang Kristo, antiwaring mangmangking pamagsalita ko, oning mas mayap kong talasuyo ng Kristo kesa karela. Maigit ing kanakong kapagalan, maralas me sukol, mi parusan monano, at maralas mi bili king bingit ning kamatayan. May katalimang ulit kong tinanggap, tiya 30 abaroglati ko karing Hudyo. May 3 ulit kong may palo-palo, at misan may basibas yato. May 3 ulit ya mityab ing barkong sasakyan ko, misan kabukas at patingapon kung gato-gato king dagat. King maralas kong pamaglakbe, mibili ko king miyayaliwang panganib, karing albog, karing tulisan, karing kalupang Hudyo, at karing pagano. King panganib karing syudad, king desyerto, ding dagat, at karing magkunwaring kapatad. Delanan ko ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danop at kaw. Tikman ko mo naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ko, aldo ing iglesia. Nung ating mimina, karame nako, at nung ating mananabo king pamikasala, iti labis kong panamdaman. Nung magmaragul ko man, ing pagmaragul ko, ya ing kanakong kainan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios, dalit apakibat. King karelang kaligaligan, ing Diyos ikabus noring makatuliran. Ulitan tayo po. King karelang kaligaligan, ing Diyos ikabos noring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginoo kapilanman, labi ko elatok ng pupuri keya. Ing Ginoo yaing pagmaragol ko, makiramdam kayo at tumula, ikayong mayayalapusta. King karelang kaligaligan, ing Diyos ikabus noring makatuliran. Parangalan ke kambeko ing Ginoo, ngiyabe-yabe tayang purian, ing keyang lagyo. Manigapo ko king Ginoo, at pakibatan nako, karing sablang takot ko, iligtas nako. King karelang kaligaligan, ing Diyos ikabus noring makatuliran. Lumawe kayo kaya at tumula kayo, at kayo ni pakarine. Ing taong maliligalig king Ginoo minaos ya, at ya pekiramdaman kinabos ni kiksablang dusana. King karelang kaligaligan, ing Diyos ikabus noring makatuliran. Parangalan tayo pungining mayap a balita.
Anting sala, ipabalmuka ko ing bendisyon mo, at ding utos mo, ituro mo kako. Inginu mantabeya ke kayu, At kaya antimurin, pamamasay ba't king maya pabalita ag pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na karing kayang alagad, e kayo titipon pibanjan kay tiking yatu, pibanjan asisaranda ding pulilya at ning kalawang at malyari lang luban at panakawanan kay kayo. Bagkus tumipon kayong pibanjan para karin banwa, karin alang pulilya at kalawang amanyira at alang mapanako ang makapanlub. Pablasang numan karin atiyo ing pibanjan yu, karin atiyo naman ing puso yu. Ding mata ilaring peka sulu ning katawan, inya nung malino laring kekang mata, mirina niyang sala ing mabilog mong katawan. Dapat nung elamayap ding kekang mata, dalumdumya naman ing mabilog mong pamikakatawan. Inya nung ing salang atiyo keka, maralumdumya, maragul na kasi ing karalumduman ay ta. Ing mayap ng balita ng Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Balang daki na ning banal a kasulatan, king metong ay spiritual akabaldugan, malyari ang mituro da kalalisyon kay katamo. Santo Tomas de Aquino, ketang kayang komentaryo king ebanghelyo ng San Mateo, babiyang metong apalino, metong interpretasyon, dikil kaniting taulinang daki ning ebanghelyo. Ano ka rin nga na ning ebanghelyo, ding mata ilaring pekasulu na ning katawan. Inyanong malino laring kekang mata, miriniyang sala ing mabilog mong katawan. Nga ng Santo Tomas de Aquino, itang mata nga na malyari ang lawin, antimo, din kay katang kapagnasan, din kay katamong intensyon king biye. At ita na mga nang mabilog akatawan, malyari nga ng lawin, antimo, detang dapat, din kay katang dapat, amanibatan at tutuki kay badda din kay katamong kapagnasan, kay badda din kay katang intensyon. So, muna itang kapagnasan mo, kay bat itang dapat mo. Ulinita, din kay katang dapat, tutukila, king kay katang kapagnasan, king kay katamong intensyon. Nung ing kay kang intensyon, makalinyaya, makayagpangya, king kaburyanan ni ngapong Ginoo, ditang kay kang dapat, makanyan man 2 kilo. Pero nung ila makalinya, king kaburyanan ni ngapong Ginoo, aliwala ring parasan dang dapat. Dakala din kay katang kapag nasan king biye, dakala din kay katamong intensyon king biye, ating mayap at inamang iusto. Dakala dating intensyon kapag nasan king Aldoldo pamibiyebye. Pero itang peka mawulagang diling kapag nasan intensyon, dapat lawin yapin nanuya itang peka sentro, itang peka importante, itang pundasyon ay intensyon naning kekang biye. Ating muting mumuna, iting sentro, iting pundasyon na intensyon na
ning balang mi itong yapin dapat ing munyeka kaligayan king Dios. Munyekang ligaya king apong Ginoo. Ulinita agkata nakatamu ning Ginoo kaniting ebanghelyo naning mumunang parasan mo king biye. What is your primary purpose in life? Nanuya. Para king sarili o para king Diyos. Sabi na aning kakatang panalangin pamuklat, apa matulanda ka sana o Ginoo, karing kapag nasan mi, ampon karing dapat mi. Intensyon ampon dapat. Kingamano ngini yapin iwari paindunan tamo king biye purpose ale naning parasan mo king biye. At ketang kutang, why did God create me? Or why do I exist? Bakit ang Diyos lelang anak na ako? Bakit at yuko ketiking yad? Ketang matuang katisismo. Iba't pa ketang Baltimore Catechism kanita nanoing pakibat. Kanita king katisismo ating kutang ating pakibat. Nga naning kutang, why did God create me or create you? Ating pakibat nga na, God made me to know Him, to love Him, and to serve Him in this world, and to be happy with Him forever in heaven. So, simply lelangan ako ng Diyos, ban abalu ke ing Diyos. Ban kanita aluguran ke ing Diyos. May malyaring luguran ng mo bahalo. Inyapin mo munaya, ban abalu ke ing Diyos. Ban kanita aluguran ke ing Diyos. Pero alang lugod nung alang pamanyuyo. Inyapin tutuki to serve Him in this world. Ketiking yatu at maging masaya kaya bina kingalanganga karin king banwa. Nalakad tapo. Pakamalan na kapatid, manalangin tamo king ipa ning pakalula Diyos ning sablang pamamatula. Ami buklat para kay katamo karing pibandyan ning alanganggang lugod king puso ng Jesus. Ngatang manalangin kayo, Jesus, pakaluluan mo kami. Jesus, pakaluluan mo kami. Para king Santo Papa, para ka ring obispo at ding sablang pastol ding kadadwa, masigasig lasanang magobra, para king kayaryaning Diyos, ketiking yato, kambening milalablabalugod at lubos sa pamagtagulaling, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, pakaluluan mo kami. Para ka ring sablang pari at relihiyoso, hidaon da sana ing kabilugan dang biye king sagradong puso ng Yesus. Sentro ning dibinong lugod at mi katawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, pakaluluan mo kami. Para ka ring kekatang pamilya, banding sablarang miyembro, at alastas da ing lugod ng Yesus, para king balang metong karela, at mi biyebiyela king tunay lugod, at pamanatindi king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, pakaluluan mo kami. Para kay katangang makitipon keti king lugod ng Yesus, banakit tamo ing sika na nalub sumisi, para karing kay katang kasalanan, at akiting lugod, bangawang kapamayaran, para karing makasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, pakaluluan mo kami. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan da ring pamisa, yulino sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa,
Ipanalangin taking Ginoo. Jesus, pakaluluwan mo kami. Ngayon yaduan taming sarili tang kapagnasan. Oy paming at ibanwa, sinugat mi ang puso ng Jesus sa kakanganak, dapat pagdala na kaming kapatawaran ampon grasya. So upon mo kaming patutu, king kay kaming pamipasalamat, king mipnong lugud, at dapat kapaglarinan, karing kay kaming kasalanan. Kapamilatan mo rin ng puso ng Jesus, at kay kanganak at ginumi. Amen. Talakad tapo. Manalangin kay kapatid, banding kay katamong daon, matanggap yarapanan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapan sana ning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatangi kasaplala at ning mabilog ng banala kapulungan. O Diyos, sa igpami, king kapamilatan dareting ayin, ning tinape ang ponalak, kaburian mo, king meto ketawan, mga biyayan niya kaniting pamangan, mibayu yasikanan, king kapamilatanan iting sakramento, pagkalmusan na kapilan man, king ding katawan at kaisipan mi, ela magkulangan kaniting kasaupan, itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inginuman tabeya ke kayo. At kaya ka antimuri, Itasyula ring pusuyo. makatasno king ginu. Pasalamatan tayo, inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulit sukat ampon makakahabos. Ingpuryan ampon pasalamatan da kakapilan man ampon nukarin man. O banalig pa kikapamilataning pakamalan mo na Keso Kristong ginumi. Iyang amano mo aking kapamilatan na lelangan me ing meto sikluban. Inyang tinubod me ban maging talapagligtas ampon talapangabos mi. Mi katao niyang tao king upahayaning banal Espiritu at mi bayja king Nuana Birhen Maria. King pamanupad na king balmong kaburian at king pamitatag ng meto nga banal na kapulungan para keka, inagpanala ring gahamat na king kamatayan na king krus, baneng sintang aning kamatayan at ipakilala na ing pangasubi ning biye. Ulinita kang bering anghel ang ponding sablang banal, babansag ming ligaya mo, king metong mong siwala, daralit mi ngaming ang pupuri.
Ikapining banaloy pa, ikaing sibuling sablang kabanalan, ulinitay panagapumi, itugtugme ing espiritu, mantimayng titipangabun, karetingain mi, ban pabanalanalat, at parake kami gawa na lang katawan ang pandayana ning ginuming Jesucristo. At tatandahan mi pa kanitang beng mi pagtaksilan niya at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylas sampon kamatayanot. Ginawa na yung tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso na yung tinape dinwang naiti, karing disipulo na nga na, kuna nyaiti kayo nga at mangan kayo kaniti, uling iti ay katawan ko, amidahon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batna ning apunan kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan ang pinuri dinwang naiti karing disipulo na nga na, kuana naiti kayo nga at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko ing daya ning bayo ang ponalanganggang tipan, ami bubu para kay kayong pon para karing sablang tao, ban kanitan patawaran la ring kasalanan, daptan iti king pamigagana kayo kanako. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangining gaganakan mi o mapamakалunungig pa ing kamatay ng poning pangusabi ng mebye, daraw niya kay ting tinapin ng biye poning kalis ning kaligtasan. Laming pasalamatan kay kayong pepaliran mo kamatampang talakadarapan mo at sumuyo ka. Ikami nga sanang misulusulog ing katawan ng pondayan ng Kristo tipuna na kami timong metong ning banal espiritu. Ganakan mo igpaing banal kapulungan mo ang makalaganap king meto yatu, ban miganap yaking lugod, kambe ng Leo ing papami at Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono ding sablang susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ni kapatad mi amnunanang pepaynawa king piwong kapanayon ning pangusubing mebye, king pakalulu mi dalham mula di sablang miyango dabye ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami gaan mo kami ngang karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambe ning Birhen Maria ing Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na. Kambe ring ng mga apostol, lalo na San Judas Tadeo, kambe ng San Fernando ding sablang banal, ami biyebye kalugod-ugod keka, king kakabandaring panahon, apo riyan ang ponapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Kristong anak mo. King kapamilatana, kambe ng Ponkea, kagom ning banal espiritu, sablang parangalan po ligaya keko Diyos, igpanglubos mayupaya, manggaman kingalanganga. Manalangin tamo para king panyatang ning pamagari na ning Diyos, busal tamo.
Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mo ipagkalubing kapayapaan king panahon mi. Abahan ki kasaupaning pakalulu mo mitimawa kaming parati king pamanalipanan ning kasalanan, at mikabiyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ng pagsadyan ming panyatang namipnong ligaya, ning talapangabos mi Yesu Kristo. Uling kaya kaying kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alanangga. O Diyos, sa ikpaming ginong Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya kay kayo. E mula sana babalik na din kasalanan mi, nunaing pansinan ming kasapantayanan ning banal na kapulungan mo. Lain mo yung pamayapan ng ponpisan meto nga nagpangkikabulian mo, ikang mabiyang puan magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ning ginuman tabi sana kapilan man kay kayo. At kaya ka antimurin. Yang pang tayong wagaan ning kapayapan king metong at metong. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng iatu, nuwan na ring mayahus nga punaning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin Talakad tamo. tapo. O ginuiti sanang banal, apamakinabang at tinggap mi keka, antining pawagana ing pangayagum mi keka. Mamunga mo naman sanang tunay kametungan karing sablang galami, naning banal mong kapulungan, iriadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo. At ke kaantimurin. Bendisyonan na kayong lubos may payang Diyos, ing ikpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Iting kay katang misa may arine umetam king kapayapan, paligay king Diyos, karing biyetamo. Salamat King Diyos.